Norokni bagwi tini good news tubukha, obo wngkha ani 3K subscriber wngkha RC Sajla. Norok hamjakmani bagwi, norok chajakmani bagwi norok ano 3K subscriber karikha. Belai khe hambai ani YouTube family rokno. Amtwi khaino chwng teibo himlainai lama kwtal eba yapri kwtal teibo chwng thansa baksa khe chwng himlainai. Nwng ang eba thansa tongkha hwnkhe se mo himwi mannai. Abo nwng bo ano hamjakha, ang bo norokno jotono hamjago ani bwkha kuphur bai khe. Tini ani aswk jora 3K subscriber sok pai kha norokni hamjakmung bai. Hinkhe chwng tabuk hari video kaisa poyano tubujak, abo wngkha naitoni tabuk. Bad news bo tongnai. Abo wngkha point number 1 o sasini ang, khoroksa chwla eba khoroksa borok bo wngkha social media o popular wngnani bagwi bo tamo wngkha hinkhe bini nogo tongmani naithok cute tongmani puppy eba swi bwsa tongwi tongmani o swngchar naithogo Kaitor tangwi homani mwchangwi tongdi hinwi, abo wngkha puppy bwsa tongwi tongmani chikon sani cute wngwi. O borok, o chwla, bo social media o popular wngnani bagwi bo bini swino bamwi tumani, naithok khe, cute khe hamjagwi bamwi tumani, bo popular wngnani bagwi social media o bo bini swino athang kwthang bwtharwi sibika video khlaiwi. Tam bagwi, tam bagwi abo je puppy bwsa bongni khe langma kwrwi de ba, bobo Kaitorni thani sramjak manwi ble. Bo bini khao, bini bwkhao kunu hamjakmung kwrwi da? Takhuk bukhuk song, hamjakmung kwrwi de bini khao? O chwla kunu uansukno siya da? Takhuk, nono bo tabuk romwi tumang tumang bwthar sikha hwnkhe nwng tamo wngno? Nini ama, nini baba nono kap khamo thwikha hinkhe tabuk o puppy bwsa chikonsa tongmani bobo langma gwnang. Abo bo kok simi se manya, nugo jotono sai mano, but kok simi se sai manya. Am bagwi belai khe bwkha dukhu nango ta. Abo bo Kaitor slam rimani bwlai na o swngchar naithogo. Am bagwi. Bubagra bo ano khuinai, bo kono borokno sap. Athang kwthang rokojak, rokojak chwla, abo wngkha bubagrano kok hamya bai silchao, kok hamya bai sao, khugo kunu balance kwrwi. Okra chakra rokno, senior rokno, bubagra rokno amtwi khe samani, abo belai khe bwkhao nango. Bubagra wngkha chini bagwi, chini bagwi se. Bubagra chwngno yakar thaya, bubagra chwngno bini yak bai romwi chwngno narwgwi tongo. Hai se khoroksa borok bo bubagrano hamya kok bai sakha, hamya kok, bini bukhukni kok kha. Abo nwng uansuk di. Bubagrano nwng tamo, bubagrano na buya, tobo tokya, kutu kutukya. Nwng bono tangwi hin? Tangwi hin? Nwng tangwi hin do sadi, please, takhuk. Please, takhuk nwng sadi. Bubagrani kunu mistake se kwrwi. Bubagra le tong tongjago, chini Tiprasani bagwi, nainani bagwi, eba chini bubagra bo amchai amchaini bubagra se, amswk maya gwnang, bo chini bagwi tamo khlaiya tongkha bubagra. Nwng khe bono bubagrano kok hamya bai sasai. Am bagwi se. Hinkhe takhuk bukhuk song, sanani swkang, hinani swkang, uansuk di, kahamni bagwi se rutuk di, chini Tiprasani bagwi kahamni bagwi rutuk di takhuk bukhuk song, hamyani bagwi ta rutuk di. Abo se main kok. Hamyani bagwi ta rutuk di, chini Tiprasani bagwi, kahamni bagwi se rutuk di. Bubagra wngkha chini bagwi se, nwng bubagrano tangwi kutuk kha bo takhuk. O takhukno sana muchungo, o swi bwtharnaino. Nwng khe tangwi swi se bwtharkha bwla? Tangwi bwthar ba nwng swino? Aswk puppy kaham, abo Kaitor tangwi rimani. Nwng tangwi bwthar? Uansuk di, jora tong sini. Hai khe nono chuknohao Kaitor mwthanglak, amtwi tongmung hinkhe. Jora tong sini kha kiphil di, hai khe nwng chuknohao tongthai mana nwng. Abono ang sana muchungo je bubagrano hinai no bo, Nwng bubagrano nakarmung sandi, bubagrano nwng ang tai saliya hinwi sadi, hai khe nwng nakarmung rijaknai bubagra bai. Bubagra nono joliya, nabo naisaliya, kok bo hamya saya kho, nwng bubagra nono tamoni bagwi se nwng bono hinba. Abo belai khe sad, belai khe sad ani bwkha, belai khe sad. Jotono malai sinai next video o. Bye bye.